Kopi apotsi kechokche? Ino no ningje na. Kopi apot ha? Methang choklem chokche. Kopilo keklem chokche? Kopilo keklem chokche ke? Kopi, pi keheno abang? Ha? Bang along kam along lo kechoklem dunpo. Oh. Ahok lo bo? Dunveklo ma? Nangli dunveklo? Ningkan ko-an dun ta? 2023. 2023 pen. Bang ko-an lo dun? Bang. Bang thom. Ko-an lo ijo ke? 3000. 3000. Ko-an lo nangponpon ke? Isi Rongklarbong, isi Matipung. Matipung. Na, nang lo? First dak dress ingti lo. Ha? Dak yo Birla dress ingti lo. Amen chinine. Amen chinine. Anke lapen aphi ke? Lapen dere hala bai choklem kle ni nangkatjui, Matipung along ke ni nangkatjui. Oh, anke along prek ke? Along prek hala ke ha Arunachal nangpon, Arunachal pen ni tovar chinta lo ni chevangjui. Ma lo Arunachal nangpon ke? Moina Timungpi. Moina Timungpi. Konat asor iklo? Dak hi dipti pina chethan ni Bokajan, Bokajan ali dipti ko sita. Konat lo kedo ke? La natong dun ni non ne. Dolang ma nangtum ason lason keklem atum sai lam keklem atum dolang ma? Ne chinine sir, ne pinan pensi dolo, dak dojoi lo ne, lahai pen ne lo pare Arunachal, ne pinan dodet pen Arunachal nan mati dun. Pare lapen ne chevangjui lo mati, tovar chinine ma chevangjui lake. Klem hai helang ma mono pinan le tum? Klem klem lo. Ha? Klem klem lo. Jongsi ako nangnep thulonglo pulote? Laba nanglitum adai. Kya? Nanglitum, nangli ning. Ase pathe tan tha. Nanglitum pima nangkevi lo la. Klem klem. Seta la bang thom along choklem dunveklo? Bai thom mane hala ba inut along ke ne chevangjui, Matipung along ke. Banghini along choklem dunlongveklo? Ijo along ko-an ha? 3000. Batai ko-an along dun long ta? Batai hini ba. Batai hini ba na? Acha, la inut hala Dimapur kono ko, mentu aphan hai pon? Dimapur li Arunachal. Kali hala pu inut, sir. Sini. Konat lo nangli kedun ke? Konat lo? Dimapur. Dimapur, ma lo nangpon? Angring. Angring. Angring pi akur lo? Akur e Chinarpi ni pi. Thangchopi. Thangchopi. Angring. Angring si nangpon lo. Bang ko-an lo kedun ke? Netum kedun arloso bang thom. Arloso bang thom. Alang kan bang phli. Pinso bang ko-an? Pinso banghini, kevek banghini. Anke laso aphi ke? Laso aphi ke 5 kilo. Ba Arleng side ma? Konat amonit atum lo dak? Amonit ke chini. Chini. Dimapur lo nangpon e, ma lo nangpon e? Angring. Angring. Ko-an pen poisa ke? 3000. Ko-an ha? 3000. 5 kilo ke? 5 kilo. Dimapur e konat lo, pi adim lo nangpon ke? Adim amen chini, ento hotel lo. Hotel along si nangpon. Ajo ma anerlo? Anerlo. Bang ko-an lo nangtum do? Netum arloso bang thom. Arloso bang thom. Pinso bang ko-an? Akam langno choklem. Kopi ha? Akam langno choklem. Akam langno lo. Ko-an ha poisa nangpi? 3000. 3000. Inut inut lo? He, koson ne sita mene pan. Nangphan 3000 si nangpi do di. Nangli mono aphi choklem hai lang ma? Choklem pilo. Choklem pilo. Pinso bang ko-an lo? Pinso ne banghini lo, kevek banghini bang thom. Oh. Chini ma amonit aphan? Amonit than theklo, chini sita mi amen ko chini. Anut kaprek aphan ketoi dun do ason dolang ma? Oh, hala Rongpipi aphan toi dun. Rongpipi aphan toi dun lo? Nangli si toi dun lo he? Toi dun mane alangli si nangthu. Anke amat, ahok lo chini dokok ma toi dun. Nangli ningkan ko-an pen lo choklem? Ne chuning. Nangli lason choklem nangli hem asor ave-ik det ma? Nangli hem asor dolo ma? Ave. Korjang lang ma? Ko-an lo arta kena? 20. 20? Ko-an lo charli? 2020 aningkan class 8 pen. Ha? Class ko-an lo charli? Class 8. Class 8. Konat ha kedun ke? Parkhowa. Ha? Parkhowa. Parkhowa. Choklem bom lang ma anta? Choklem bom. Ki pulang dun ke? Karbi Anglong arat aphan pilo nangli kethanji? Mesen laso akam koson lo? Chokche. Ase pathe chetha? Ase pathe tha. Chokche detlo, choklem pilo anpare. Rat aning ma choklem nangne, rat aphan pilo pupo? Choklem nangne. Choklem nangne. Hor kejun ke? Chinine la, manja pen dam chot. Mentu si nangpon, anerlo si nangpon ma ajo si nangpon? Arni Kangsam. Arni Kangsam si nangpon. Nangliphan nanghangponlo. Kosonsi chinilo? Chinine, ne Hansepi si number nangpi. Komat Hansepi? Amen. Kita chinine. Amen chini ma Hansepi ke? Chinine. Hansepi pon chot nangtang. Nangli dun-iklo. Poisa nangliphan nangpi ma? Ko-an lo? 3000. 3000. Batai ko-an lo dun tang? Dai si bela. Ajo sang dun kok le he? Sang si. Ante? Kopi aphan lo nangliphan nangpon ke ante bang hem along ke? Koson lo, keheno akam. Akeheno akam lo. Iphong lo nangpon. Aling kangsam. Te laso 3000 nangpi kopilo, keheno akam nangklem lo nangphan. Oh. Okay, ka, ano kaprek dolang ma? Avelo. Imran Hussain pu tangte, akeheno tong keklem ma, kopisi nangklem lo nangliphan poisa nangpi? Klem lo. Keheno si klem lo. Ko-an lo poisa nangpi ke ante? 1800. Batai ko-an lo kevang ke? Batai si. Kopi along lo keklem ke? Punat showroom along punat na. Showroom along si klem. Kosonsi chinidetlo? Klirdap Singbar kopi. Klirdap ma lo? La Manai he. Manai, kopilo akur ke? Manai pulo ne Klirdap pulo ne chini tame amen ta do. Nangli ko-an lo kacharli ke? Class 9. Konat school lo dun ke? Non nangli arta ko-an lo? 22. Te nangli kacharli area lo ma area la? Area lo. Te laso danda si cholo ma non ke? Ningkan ko-an lo na, laso nangkam keklem, sai langno keklem? Ningkan sita avelang. Ningkan sita avelang. Mane nangkejapon abang do ma nangliphan? Ave. Ave. Nangli methang ning hangsi. Mo pen Serlin pu komat iklo? Serlin latum non kevang lo. Serlin he komat iklo? Serlin Tokbipi. Serlin Tokbipi. Kopi iklo lake? Ha? Kopilo keklem ik lake? Lata son lo. Kam langno lo. Nangtum jirpi lo he? Oh, itum latum atum tek. Oh. Bang ko-an lo sok pen amen than latha? Oh, ne kechini la Manai. Akur? Manai Kukti, Serlin Tokbipi la anchot. Ahem kopu pulo? Serlin ke Donghap. Donghap, Manai ke? Manai ke Suklola. Nangliphan tong nanghangpon tong nangli dun ma mate nangli si kehang iklo? Alangtum sang kehang. Alangtum si nanghangponlo. Tangka nangpipo pu ya lo ma? Dolang ma non nangli lason keklem asai langno keklem atum dolang ma? Diphu along. Neke chinine, ne chinine latum bari phan ka. Nangli men ke? Men Arlin. Arlin, anke akur ke? Ha? Ingtipi. Rong ke? Parokwa. Hala nangli kachingki pu laso amen, komat ma lo si nangli kedun dun lo, laso amen than ik tha. Bison Teron. Bison Teron. Kona lo? Dak Diphu Sar. Diphu Sar. Okay. Sarmar ma risomar? Sarmar. Sarmar. Kona lo na, kona lo na kachetong? Nangrum si vang. Nangrum kona lo? Rongthang. Poisa ko-an lo na? Poisa ko-an lo nangpi? 1500. 1500. Komantu chiklo lo? Me chiklo. Dolang ma anta na? Batai ko-an lo? Batai si. Anke mama dolang? Baisong bi. Lake non mithom aphrang lo lake. Mithom aphrang. Kona lo nangpon ke? Hapu, ITI na. ITI na thu. Methang arum si chepon ma? He, chini yang chethang thi. Te ko-an lo tangka nangpi ma, tangka pen ma pi pen lo? Nangpipedet. Tangka nangpipe. Batai ko-an lo la along kedun ke? Batai si avelang. Batai si avelang. Sarmar ma risomar lo meni? He. Sarmar bang. Sarmar. Dolang ma anta nangli kedun? Ase pathi tha. Bidor Killing ke. Mi. Kona lo nangpon ke? Ajir ko room ha. Sunday market. Sunday market. Nangliphan ko-an lo poisa nangpi ke? 25 mane ko-an lo, thousand? 25,000 kali 25. 500. Bidor Killing nang chini pame ma? Laso cholang. Sarmar ma risomar meni? Sarmar. Dolang ma anta nang? Ke. Songja Tok. Komat ha? Songja Tok. Songja Tok. Lake December along do lake. December along. Kona lo nangpon ke? Lake ITI along. Poisa ko-an lo nangpi? Pilo poisa nangpipe ke pilo nanglitum hadak keklem ke? Hor pini nangpajun? Nangpajunje. Ani kedok. Ani kedok nangcheklang. Ase pathi tha. Nang hu chedi pharin. Ke. Alang ma? Ruby Singh lake Serlin along pensi ke chinilo ke. Anke la inghan 3000 poisa pi room bhara pimo be pu la sing. 3000 ngen nangsi nangripi le, komatlo nangripi ke? Komatlo nangripi ke? La Bidor ma. Bidor. Ruby Singh lake. La pen ke chini ke. So, lobang Serlin lo nangpachini. Serlin si nangpachinilo. Ruby Singh ke konat asor-iklo? Diphu si do anta arong men chethanthe. Konatlo nangpon ke? Ha, room si kevang Ruby Singh Phangcho. Ruby Singh Phangcho. Nangli room si kevanglo? Ko, tangka ko-an nangpi nangliphan? 3000. 3000. Batai ko-anlo vang nangli along? Batai isi. Batai isi. Ajo ma nerlo? Ajo. Ajo. Sangkok lo he? Sangsi. Vang madamji. Okay. Dolang bonta? Ke la Imran. Imran ke pilo pu ke? Imran bangso Mia. Mia. Lake Manai, Manai si ne number kipi. Manai komatlo? Manai ke Lerdap lake. Kur pilo Manai kur ke? Gopi. Lata sonja lo ma ke, kechoklem ke lata? Ha? Lata sonja lo ma choklem ke? Keheno akam loksi klemlo ma kene Manai ta? Ahem chini ma Manai konatlo, ahem konatlo do? La Manai ahem ke Chokihola. Chokihola. Komat aron ma chini ma? Chokihola Kro Rongbong. Manai si Imran aphan nangtoilo ma? Lasi number kipi. Number kipilo Imran aphan. Imran abang nangliphan nang call lo? Nang call lo. Okay, nangli ke ante hadak tong idun lo ma, hem tong idun lo ma, nangli hem si vang, nangli room si vang? Room si vang. Pi aphan iklo kevang ke? Poisa. Pe ha? Poisa akam. Poisa akam lo? Pi aphanlo poisa ke? Kachejordun ha? Ha? Gas thai ni bidar ma. Oh. Nangli along sangkok lo hem ke? Sangsi. Oh, okay. Akeheno akam nangklem, klemkle? Ha? Klemkle. Keheno akam cheklemkle? Ke la Soron Singh. Soron Singh Ejang. Lake pini alang quarter si nangpon. Ah, quarter nangpon, pi aphanlo nangpon ke? Son aphanlo nangpon. Kopi aphanlo? Son pini han poisa pen ja. Ne pilo poisa pen kopi aphanlo? 1500 poisa. 1500. Kopi aphanlo poisa, 1500 poisa na pen nangpon ke? Chechini ma nangtum? Chechini, bang sing pachini, Serlin si nangpachini. Kopi aphanlo 1500 apoisa pen nangliphan nangpon ke? Hadak lo kam keheno kam. Kam keheno klem aphan. Batai ko-anlo nangliphan nangpon? Batai isi. Batai isi. Laso Soron Singh Rongpi ke konatlo nangpon ke? Alang quarter. Quarter ke konatlo? Kopi a-quarter lo? Chini ajo arni samai lo ma. Kopu aside lo na. Kopu aside na. Kopu nalo. Dolang. Dolang mata. Ha? Dolang mata? La Wilson ke. Wilson ani ne dok sina chikong. Komat ha? Wilson Teron. Nelson Teron. Wilson Teron. Nelson Teron. Konat asor iklo? Dak, dak, Diphu malom. Diphu man. Diphu, lahai Lombon nangchethan the. Nangli hem, ali, hem nangchepon iklo ma nangliphan? Pon. Hem nangponpe lang. Ante mama tala? Oh, Tisso put ni pini padur. Oh, Angthik Tisso lata lo, lake Manja. Amen ko sana. Kopu ha? Angthik. Angthik Tisso. Konat iklo hem ke? Hem tangthan the laso arni si. Ta konatlo nangpon? Oh, hapu, Manja na. Manja kopu nathu? Manja, dim chini lahai. La, Longnit le chot na lapu ar, ar. Longnit le chot. Ar-e nathu. Amethang hem si nangpon ma, ma hem si pon? Kali. Kopi along lo? Hem along ma, na, na ajo ma? Habit ajo ma, bagan ajo ma, kopi? Lason ke, hor jun, lason hor jun lo aja lo ya. Jun di ma hem lo ni ajo ma ni. Ma hem, bang hem si hor kejun dam lo? Hasang ke, lason he, la, ini lapu lang di lahai lo hor jun. Ke, Pherangke amei kephan nangkok pon alamthe abang lapu helo. Kedamtang hopta hini pen irui ni soselo nelitum, isi, awareness lo mate inquiry lo dambom dambomlo. Kedamtang aningkan pen pusitame penang an rat atum abangke pubomlo. Osomar khei nahok, sarpimar punon, lo kacharli amen pen punon, business amen nangkedo pen punon. Lasonsi kaprek kaprek so-arlo atum dak Karbi Anglong mate Diphu along nangdopo. Lasonsi amethang, akemang ateng pen vangpo, kanak dak nangkachoklem abang kaprek titi. Halaso atomon kaheno penang an Diphu angkang along pen chenglok penang an Karbi Anglong ke dolo labangso atomon kelangno abang ke. Lasi netum abang mathalo, lapen chesiklo, pini pu kali, netum kedamtang an pen vangsi rent along tin sami ahemphu atum pen chenglok, kedo atum pen chenglok lapu netum dambom dambomlo, koson atum si kedo kethak ma, family atum pute kopi document si en ma, single kedo atum pulote arlosomar, bisi ko nelitum arlosomar aphansi ke-address dam, pinso atum abang ke bang ke lake. Pinso mar atum kedo pu labang alam ave tame, lapen family kedo atum aphan tame itum pupe tame. Arlosomar pulote sarpimar non, okarjang non, kaporhi amen pen non, business amen pen non kedo. Halatum aphan abang ke netum kopi koson pensi kedo ma, ahemphu atum aphan, mate rent amalik atum aphan, kosonsi document submit ma, lapen latum ahokpet kaporhi aphansi nangkedo ma, ahokpet business keklem amen pensi dak nangkedo ma pusi netum lahai abang ke non labangso Rohini bak dolo, netum bangso asai abang dengponlo. Halabangso dengponbom un ahut abang ke ladak nelitum bangphli angjir aphan netum longponlo. Latum abang ke pinan dopo chitirok, ako nu kaprek dopo chitirok. Lason lok a-business. Lapen alangtum methang ta choklem lapen anu kaprek aphan ta hangpo, anu kaprek aphan ta kachojordun, mate kachopidun, lason asai abang ke klempon netum longponlo. Lasi labangso kelongpon along abang ke pini abang ke nelitum a-osomar atum aphan an sitame hanglo, lapen kadokave alam arju ingthiponlo, karju kangthi amethang angho pen kapapleng alam ansi pini abang ke nanglitum kadokave media atum ta arjupon longlo. Lake komat nelitum asong kachepangtangji aphan, kachepa-aggrieve ji aphan pule lam kebatpon, ba kapekompon, kachedipon pu alam dak achet ta ave. Kecheng pen nanglitum media atum aphan sitame nelitum nangbiponlo, nanglitum kadokave statement ta arjupon longlo, lasi non nelitum abangtum aphan abang ke, amethang kechokche osomar atum si kubirlo, kechokche apot abang ke alanglitum aphan nelitum kopima keklem nangji abang ke alang nelitum along pen klemponlo. Lasi non abang ke, nelitum abang ke, kaprek atum aphan sita aware kepilo, mate kethanlo, batai batai ta thanpiklo, apotsi non abang ke, nelitum abang ke, kelonglo pulote akam si keklemlo. Lam kabujai apor abang ke lake lit-etlo. Lasi do-an a-guardian tame nanglitum nanglosomar aphan kaporhi amen pen, sakori amen pen, bisi ko arlosomar atum aphan lason nangkebi pido pulote mo penap penapdik arni ke nanglonglok arni lote a-guardian atum aphan sitame nelitum abang nep nangkokji. Lapen hala hem bhara kepi mate rent kepi amalik atum aphan sitame nanglitum check and balance kaita kedo atum aphan check dam verve, komat atum si kedo ma, komat atum si kevang ma, koson pensi ladak lason lahai abang nanglitum kachelang rem mate kachelang-et abang jongsi avedet pulote mo nelitum nanglonglok aphi abang ke nanglitum chidiya det nangpo alam abang nelitum nangdiya thekthedetji, lason det nangpo abang nelitum nangchingki thekthedetji. Lasi kadokave aphan ta pulo, athe lahai atomon langno ke ilitum adim mate ilitum alongri ke kedo nangji a-ot kalilang. Setame nisi ning duk abang ke non ta alangtum non nelitum kelongpon osomar angho pen sitame nelitum karjulong abang ke kadokave atum arleng kejan atum aphan si amen longponlo. Komat ne kethe keding atum amen tame ke num longponlo si ning dukpik. Ning dukpik pi pulo, arleng osomar ili arleng osomar atum aphan det si lahai nanglitum matha nangpo ma. Nanglitum asap sap tangka kepi pen nanglitum ali cho-en-e te nangtum do thekthedetji ma. Nanglitum kopine sang han kave amen pen nangchohang ta nanglitum ali cho-endet. Konane kopine kepi mo avedet amen pen nanglitum aphan nangchohang ta nanglitum ali cho-endet. Rapno ma nanglitum. Karbi arlosomar aphan kaporhi amen pen kedo atum non business amen pen kedo atum aphan sitame nanglitum halason chohanglo pulote nanglitum akejoi pen rapno ma. Nanglitum ali cho-envek nangji ma. Hala abang nanglitum batai pharo keklemdet atum si mathatha. Keklem ahut ta nanglitum nangning dukde ma itum arleng aphan. Bang aphan nanglitum arjudam mondop hailo ma. Keklem ke kelam lo. Chingki damdop ta haihe. Laso apotsi pini arni abang khei sitame ilitum alongri along abang ke akejok abang nangdodun-kok apotsi nangdo ong-aretlo, aphai ong-aretlo. Setame itum Karbi hejan arleng hejan abang chi-un chit ma itum arleng osomar atum abang ke hingno aretlo. Non ke kethek aphai pen apar kahingno aphai si itum along ke Karbi Anglong ke atomon ke kahingno ong huna. Lasi kadokave ta matha, kave ta matha pontha. Nelitum keklem kedam jongsi chokchedet pulote hala kaprek alam lo. Seta nelitum keklem kedam nangkok alang abang ke thang mata nelitum chelangno dak ansi non kedokoklo. Nelitum asomar Karbi Anglong kebi aphan nelitum he kaphere matha nangkok. Nelitum apenan aphan ta chematha nangkok. Nelitum asopo atum aphan ta non kachematha nangkok. Even nelitum afamily aphan ta non dak kedo abang ke nelitum matha nangkok. Kopi pulo kamatha nangkok pulote ne somar ta phudunlok apot na, ne pinhem aso ta pidan ta phudunlok apot na, ne family atum ta lason atomon nangno along phudunkok na, halaso kaphare so abang nelitum abang ke non ke kadokave ta dokoklo. Lasi laso asai kapavir ke netum asong pen det le kapavir nangji kali. Itum hamphang asong do-an cherap nangji. Nangne jongjong cherap nangji. Society angbong kadokave along tame itum cherap pon an tisik laso tomon langno kevirji. Non ateng pulote nelitum keklem chot kevir un-e. Penang an adang ke laso tomon langno ke ingdang ponlo labang ke. Ko-ansi nepdetpo pusi dosok ta non ta monit atum ke rat ke kepu-ong selo. Pi apotlo pulote nangli neli ke atum keklem kachepiduk ave apot. Isi kacherap pen kam keklem ave apot. Bang nangpudet apotlo, bang nangningjedet apotlo, ha bang pachoklem pachoklem bom nang, halaso kamatha kedo apot. Tomon langno ke ilitum ke lake phong nangjap tanglo pulote, laso tomon ke kachedam si ke le sungpik. Apotsi pini pen ilitum ke labangso rat hongjai along ke nanglitum aphan sitame jai nangkoklo. Lapen ephrang kevangji lang sitame nelitum abang ke kachidiya pu abang ke nelitum along abang avedetpo. Lasi kadokave aphanta chere non, kaheno tang atum ta me non, me rapetji aphansi khei longri aphan matha nangpo pusi nanglitum channel pen kadokave Karbi Anglong arat aphan sitame nelitum pen pachini ponlo. Ante baideo, jitu hala kenep longchek a-osomar atum abang Arleng pu amen ke-en ke mama amen tong iklang ne. Penang an amen klanglo, la alanglitum statement kepilo, laso ateng pen nanglitum sitame pi ponnon, athema kadokave ta chini nangkok. Lapen keklem ke monit atum chokche do tahai, kachepakengji aphan abang ke lapu Dipjoy pote kengkelo lake. Apotsi nanglitum aphan kadokave statement nangpilo, laso statement ateng pen amen keklang atum an aphan abang ke ining chi-oi nangne. Nanglitum le klem nelitum aphan kaheno nanglong pote nelitum amen ta paklang nangkokji. Nanglitum kechokche klem nelitum chinilok te nelitum ta paklang nangkokji. Lasi labang ke non nanglitum kadokave aphan sitame bang methang methang atumsi nangchejonglo pu laso statement ateng abang ke amen keklang atum an ke nanglitum abang aphansi chinilo, nanglitum paklang pon nangkok pu lang.